Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындонмӕ уазӕгуаты ссыдысты мӕскуыйаг дохтыртӕ. Се хсӕн гематологи, ӕвзӕрниз ӕмӕ иммунологийы къабӕзты специалисттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Мӕскуыйы национ медицинон центр рагӕй ӕмгуыст кӕны Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕтты рынчындонимӕ. Йӕ хӕс у онкологон ӕмӕ гематологон низты ныхмӕ тох кӕнынӕн медицинон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад раиртасын. Уыимӕ ма кусӕнгӕрзты, палатӕты ӕмӕ сывӕллӕтты дзӕбӕх кӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕджыты уавӕрмӕ дӕр ӕркӕсын. Ӕрбацӕугӕ специалисттӕ базонгӕ сты хӕцгӕ низты ног корпусимӕ дӕр. Зӕрдӕ бавӕрдтой, дарддӕр дӕр ӕмгуыстдзинады бындурыл сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны куыст фӕхуыздӕр кӕныныл кӕй архайдзысты. Цӕмӕй кусӕндоны уавӕртӕ аккагдӕр уой, уый тыххӕй иртасджыты размӕ нырма бирӕ хӕстӕ ис. Не только для того, чтобы... Мах канд аргъ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ хицауадӕн дӕр нӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнӕм. Ӕркӕсинаг фарстатӕ сраст кӕнын уый руаджы фӕлварӕм. Исты уагхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг кӕнӕм, уӕд хъуамӕ уыдоны тыххӕй бӕрнон кусджытӕ ӕнӕмӕнг зоной.